De Rig. Mir gehen ma uff de Rig, Alter. Kann man do? Seh ich üwwerhaupt kaaner. Mol schnell die Kisten. Pistol, feizt doch hin, üwwer himmelweit. Eine Telefonzelle. Jetzt kann ich widder nix mehr dun. Alter, ich kann nix mehr dun. Is er net? Die hat die Kiste noch gar net uffgemacht. Jetzt fahr ich widder owwe do. Zefix. Okay, jetzt müssen mir in Telefonzelle. Dann müssen mir uns die Kisten holen. Zone, Alter, leck mich am Arsch. Das is e Handlanger. So lauft der mir so krass nach. Is der Typ jetzt hie? So, die sterben jetzt in der Zone, oder was? Gut, dass ich das Scheißding net find. Bitte am Arsch. Oh Mann. Wo is e Boot? Ah, do is e Boot. Wart emol. Oh ja, wichtig. Okay, das hauen mir uns rein. Okay, easy eine, easy, Leit, easy. I don't know. Schon wieder so weit. Sehr heftig, oder? Do kummt ma doch net nach. Okay. Links abbiegne, easy. Schaut's aus. Ja, jetzt macht's zwoa Ticks, ne? Das is aa e Thema. Winchester. Was liegt da noch? Was liegt da noch? Biggie? Ja, Materialien hammer ohne Ende. Will doch gar net aus. Irgendwo Verbände. Scheiße. Easy, Leit. Puh, den Loot holen mer uns noch. Alter, war des ein stressiges Game. Schau mal, wo ich gelandt bin, hey. Der Rick, Alter. Komplett auf der annern Seite. Ja, was is, vier Leit noch. Tramper hammer aa noch. Dynamit. Easy. Weil des is wirklich voll der Rig do umme, hey. Schau dir mal des an, hey. Des is ein Wahnsinn, oder? Geht's do hinten auf des Haus, Alter. Do fliegt einer, Scheiße. Drei sin se noch. Was möcht jetzt her? Schießt sich do rein, oder was? So schaut's aus. Wo is denn des Garn? Wo war denn des Garn? Jetzt nemme mer aber die Sniper aa noch mit. Wo war denn die? Nimm halt die Sniper. Alter, was geht denn ab? Da is er. Is alles weg. Fliegt er net? Jawohl, easy, Leit. Leck mich am Arsch, war des ein krasses Spiel. Ficken, Alter. Schaut's eimol des an, ich bin von da. Sieht man's nimmer. Doch, von da nach da, Alter. Grasser geht's nimmer. Gut, sechs Kills is mir scheißegal, aber heftige Runden, Alter. Servus, pfiat eich.